au Seigneur mon Dieu. Say, oh Lord my God. Dis au Seigneur mon Dieu. Say, oh Lord my God. Toute puissance du péché. Every power of sin. Toute puissance du péché. Every power of sin. Qui opère en moi. That is operating in Qui me. opère dans mon That caractère. is operating in my Qui opère dans character. mes actions. That is operating in my Qui opère dans action. mes That pensées. is operating in my Je thoughts. commande maintenant. Say, I command Toute now puissance du péché. that you power of Toute sin puissance du péché. You power of Sois sin. brisé maintenant. be broken Sois now. brisé maintenant. Be broken Sois now. brisé maintenant. Be broken Sois now. brisé maintenant. Be broken Toute now. puissance de la haine. You power of Be hatred. broken. Sois brisé. Toute puissance de la haine. Sois brisé. Be broken. Toute puissance de la You jalousie. power of jealousy. Sois brisé. Be broken. Toute puissance de la célibat. You power Sois of brisé. evil. Be broken. Continue à briser la puissance du péché dans ta vie. au nom Continue de to Jésus. pray. Continue to pray. Toute puissance du péché qui opère dans ta vie. Toute power of sickness, Dans ton sickness that will be in your caractère. life, in your Dans tes life, actions, dans tes pensées. in your thoughts. Viewers all over the world. Continue à briser cette puissance du péché au nom de Jésus. Remember, we are broadcasting live at the Holy Mountain Ministry. This is a time to pray. This is a time to open your mouth and begin to break every power of sin, every power of hatred. That is the cause of stagnation, rejection. Open your mouth and begin to break every power of sin now. Continue à briser la puissance du péché. Continue to break the power of Continue à sin. briser la puissance du péché. Continue to break the power of sin. Toute puissance du péché qui opère dans ta famille. Every power of sin that is operating in your family. Responsable de la division dans ta famille. Responsible of division in your La family. puissance de l'unité là. Power of that unity. La puissance de la division. That power of division. Commence à briser cela maintenant au nom de Jésus. Continue to break it in the Brise name la of puissance de la division dans Jesus. ta famille. Break it in the name Brise of la puissance de Jesus. la division dans ta famille. Break the power of division in your Toute family puissance de la now. division dans ta famille. Every power of division in your Toute family. puissance de la division dans ta famille. Every power of division in your Toute family. puissance de la haine dans ta famille. Every power of hatred in your Commence family. à briser cette puissance maintenant. Continue to break it Brise, now. brise, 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 brise. Break it, pray, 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 Brise cette pray. puissance maintenant au nom de Break Jésus. it in the name of Brise Jesus. cette puissance maintenant au nom de Jésus. Break that power in the name Brise of cette puissance Jesus. maintenant au nom de Jésus. Break that power in the Brise name of cette puissance au nom de Jesus. Jésus. Break that power in the name of Jesus. Peuple de Dieu, ça c'est le moment de la prière. Ouvrez votre bouche et continuez à briser toute puissance de l'ennemi qui est la cause de la stagnation, qui est la cause de la haine, qui vous combat, qui est entre vos enfants. Brisez cette puissance maintenant au nom puissant de Jésus qui continue à prier. People of God, remember a closed mouth is a closed destiny. Open your mouth and begin to break every power of hatred in your heart, every power of division, every power of stagnation that has been fighting you, that has been fighting your children negatively. This is a time to open your mouth and break it in the name of Jesus. Continue to pray. Continue à briser la puissance du péché. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Certains d'entre nous, c'est les idoles, les esprits ancestraux Some people among me is idols and ancestral qui idols. sont responsables de la division That is a cause of division dans nos familles, in their dans nos family, foyers, in our home, dans nos vies. in our lives. Est-ce que tu es prêt? Are you Dis au ready? Seigneur mon Dieu, Say, oh Lord my toute God, puissance des idoles, every ancestral power, toute idole, every idol venant de mon côté coming paternel, from my father's de side, mon côté coming maternel, from my mother's qui side, combat ma vie, that is fighting my qui opère life, dans ma that is vie. operating in my Je life. commande le feu, I cet command esprit. fire. Je commande le feu, cet I esprit. command fire, the Partout, Holy c'est Ghost, tout. whatever they Je are. commande le feu. I command Je fire. commande le feu. I command fire. Je commande le feu. I command fire. Je commande le feu. I command fire. Relâche le feu, c'est toi maintenant. Continue to release Relâche le feu, fire. relâche le feu, relâche le feu. Release Relâche fire. le feu, c'est idoles. Release fire on Ces that esprits idol. ancestraux That's qui ancestral ont décidé spirit. que tu ne vas pas réussir. That has sworn that Qui you ont will not décidé que tu ne vas pas succeed. avancer. That they are sworn that you Relâche will le not feu, c'est advance. toi maintenant. Release fire Relâche now. le feu au nom de Jésus. Release fire in the name Relâche of le feu au nom de Jesus. Jésus. Release fire in the name Relâche of le feu au nom de Jesus. Jésus. Release fire in the name of Jesus. People of God, continue to pray, continue to release fire on every ancestral spirit of every idol that has been fighting your life, that does not want you to go forward in ministry, that has been fighting your prayer life. Open your mouth now and begin to release the fire of the Holy Ghost. Tout idole dans ta famille. Every idol in your Tout family, esprit ancestral dans ta famille. every ancestral spirit Qui in a your juré family, que tu ne vas pas progresser. that has sworn that you will Qui a not juré succeed, que ta famille ne va pas progresser. that has sworn that your family will not Que ces succeed. esprits soient arrêtés par le feu maintenant. Let that spirit be Que ces stopped. esprits soient arrêtés par le feu maintenant. Let that spirit be Je stopped. commande le feu, I cet command esprit. fire on that Le spirit. feu, cet esprit. I command the Le fire of the Holy feu, Ghost. cet esprit. The fire of the Le Holy feu, Spirit. cet esprit. The fire of the Le Holy feu, Ghost. cet esprit. The fire of the Le Holy feu, Ghost. cet The esprit. fire of the Holy Ghost. Peuple de Dieu, continuez à prier, continuez à relâcher le feu sur cet esprit qui a juré que vous n'allez pas avancer, sur cet esprit qui est en train de combattre ta vie de prière, sur cet esprit qui s'est installé dans ton ministère. Ça, c'est le moment de la prière. Continuez à relâcher le feu du Saint-Esprit au nom de Jésus.
command whatever idol in your family, Commande any tout altar dans votre fighting vie your destiny, qui combat votre destinée. any familiar spirit, Tout esprit any familier, familiar power, tout esprit holding familier your marriage, qui arrête vos mariages, holding your business, qui arrête vos holding business, your destiny, qui arrête vos Holy destinées. Ghost, Feu. Holy Feu du Ghost, Saint-Esprit. Holy Feu du Ghost, Saint-Esprit. in your family, Dans ta on famille. the idol, in the married world, in the witchcraft, Holy Ghost, Holy Ghost, against your marriage, against your children, against your destiny, against your family, against your destiny, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, prayer, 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 prayer. Peuple de Dieu, continue à relâcher le feu sur cet esprit des eaux qui a juré, cet esprit des eaux qui s'est installé dans ton foyer, cet esprit des eaux qui ne veut pas vous donner ces documents, qui ne veut pas te donner ton visa. Ça, c'est le moment de relâcher le feu sur cet esprit négatif. In the mighty name of Jesus Au Christ, nom puissant de Jésus-Christ. the Bible says, La Bible dit they shall gather in their numbers, qu'ils vont se rassembler but they shall be nombreux, scattered, mais ils seront because they are saccagés not of God. parce qu'ils ne viennent So, pas de Lord Dieu. my God, Dieu, Seigneur mon Dieu, any evil gathering, tout rassemblement satanique, any witchcraft gathering, tout rassemblement against satanique my life, contre ma vie, against my family, contre ma famille, against my destiny, contre ma Holy Ghost, destinée. Feu du Holy Saint-Esprit. Ghost, Feu du Holy Saint-Esprit. Ghost, Feu du and your Saint-Esprit. family, Dans ta in your famille. village, Dans ta village. witch and wizard, Les sorciers. anywhere they are, Partout où ils in se their trouvent. kingdoms, in the tree, Feu du under a Saint-Esprit. stone, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, command them, command them, command them. People of God, open your mouth and begin to release the fire of God wherever they have gathered, wherever they have gathered against your children, wherever they have gathered against your business, that you will not go forward, you will not advance, that you will not marry. This is a time to release the fire of God. Remember, the God of Prophet Samuel is capable to restore whatever thing that the devil has destroyed. Continue to release the fire of God now in the name of Jesus. Command any evil gathering, Tout rassemblement, any evil gathering, tout rassemblement, wherever they have gathered, partout ils sont wherever they have rassemblés, gathered, partout ils sont against your rassemblés, finances, contre vos against finances, your businesses, contre vos affaires, against your destiny, contre vos let them be destinées, scattered, qu'ils soient saccagés, let them be scattered, qu'ils soient let them be saccagés, scattered, qu'ils soient let them be saccagés, scattered, qu'ils soient in your mother's saccagés, house, dans ton in your dans father's ton père, house, dans le cousin de in la your maison, village, qu'ils soient I saccagés. command thunder, Je commande I le command tonnerre. thunder, Je commande le I tonnerre. command thunder, Je commande le I command tonnerre. thunder, Je commande le command tonnerre. them, command them. Continue à le commander. Peuple de Dieu, continue à saccager tout rassemblement satanique qui parle contre vos vies. Tu es fatigué de ta situation. Le Dieu de prophète Samuel est capable de saccager tout rassemblement satanique qui ne vient pas de Dieu. Ça, c'est le moment de relâcher le feu du Saint-Esprit. Begin to command those altars, command those powers, Commande command those cette evil puissance. gatherings to be Commande cette consumed by the puissance. fire of the Holy Ghost. Qu'ils soient consumés Begin to par le feu du arrest them by Saint-Esprit. fire. Commence à les arrêter. Arrest them, arrest them, arrest them. Arrête-les par le feu. Arrest them by the fire of the Holy Arrête-les par le feu du Ghost. Begin to Saint-Esprit. consume them. Qu'ils soient consumés. Consume them by Qu'ils soient fire. consumés par le Wherever feu. they have gathered Partout against ils you, sont rassemblés contre begin to toi. arrest them now. Arrest them, arrest them, arrest them. Arrête-le, Seigneur. Arrest them by fire. Arrête-le par le The feu. fire of the Holy Ghost. Le feu du The Saint-Esprit. fire of the Holy Le Ghost. feu du The Saint-Esprit. fire of the Holy Le feu Ghost. du The Saint-Esprit. fire of the Holy Le feu Ghost. du Saint-Esprit. Wherever they are. Partout ils sont. Wherever they are. Partout ils se Let trouvent. them be consumed Qu'ils soient by the consumés. fire of the Holy Qu'ils Ghost. soient consumés. By the fire of the Holy Qu'ils Ghost. soient consumés. Peuple de Dieu, continue à le détruire. Quel est ce rapport médical? Quel est ce problème que tu as dans ta vie? Quelle est cette conclusion qu'on t'a donnée? Quel est ce rassemblement satanique qui parle contre vos vies? Ça, c'est le moment de les détruire. Continue à les détruire. Command whatever yoke of bondage Tout in chaud your life. dans vos vies. Over your family. Dans vos familles. Command that yoke now. Commande à Let ces that choux. yoke be consumed Que by ces choux fire. soient consumés The par le yoke feu. of bondage in your life La that logique have de been bringing you l'instabilité down. qui te rabaisse. Right now, Maintenant. as I stand on this altar, Quand je me tiens I sur begin cet to autel, release je fire. commence à relâcher Fire. le feu. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Jesus. Release the fire of the Holy Ghost. Continue à relâcher le feu. Peuple de Dieu, continue à relâcher le feu. Ça, c'est le moment où on est en train de détruire les montagnes qui sont sur vos vies. Quel est ce rapport médical? Est-ce que ton ministère n'avance pas? Est-ce que c'est
Let those yokes be broken. Que les choux-là soient brisés. Let them be Qu'ils broken. soient brisés. Let them be Qu'ils broken. soient I brisés. break them, I break them, I break them. I break them. Break them, break them, break them, break them, break them. Break them by fire. Begin to release the fire of the Holy Ghost to break those yokes of bondages. Yokes of bondages in your family, Dans ta famille. in your finances, Dans vos in your finances. marital Dans ta life. vie maritale. Viewers all over the world, we are conscious that you are connected. Open your mouth now and begin to break every yoke of stagnation, every yoke that has been speaking against your life, every yoke that does not want you to progress. Open your mouth now and begin to release the fire of the Holy Ghost. I begin to arrest them by the fire of the Je Holy commence à Ghost. les arrêter par le feu du Arrest them, arrest them, arrest them. Arrête-les par le feu. Any evil chain, Toute chaîne satanique, chain of setback, chaîne de chain of limitation, limitation chaîne de la over limitation, your destiny. dans ta Let destinée. that chain be broken. Que ces chaînes soient Open your brisées. mouth and begin to break that chain. Ouvre ta bouche et Break continue à those briser ces chains chaînes. by fire, by thunder. Brise ces chaînes Begin to par le release feu, the par thunder le of the Holy tonnerre. Ghost. Brise To ces scatter chaînes. those chains. Saccage ces Whatever chaînes. chain of disappointment, Ces chaînes de chain déception, of delay, ces chaînes de let that retard, chain catch fire que ces chaînes by prennent the feu. fire of the Holy Par le Ghost. feu du Saint-Esprit. Peuple de Dieu, ouvrez votre bouche, c'est le moment de briser toute chaîne satanique, cette chaîne qui ne veut pas que vous avancez, cette chaîne de la limitation, cette chaîne qui ne veut pas qu'il y ait la paix dans ton foyer, cette chaîne qui vous combat, que cette chaîne soit brisée maintenant. Rappelle-toi que je ne peux pas venir dans la présence de Dieu et rentre de la même façon que tu es venu. Ouvre ta bouche maintenant, tu es là, tu représentes ta famille, tes enfants. Brise cette chaîne au nom puissant de Jésus-Christ. Power of the Holy Ghost. By the fire of the Holy Ghost. By the fire of the Holy Ghost. Let those chains be scattered. Que ces chaînes soient Chain of saccagées. failure. Chaîne de Chain of l'échec. late marriage. Chaîne de se Chain marier for en you not retard. to move forward. Ces chaînes que I tu n'avances pas. command them now. Je ordonne Or by maintenant. the fire of the Holy Par le feu du Ghost. By Saint-Esprit. thunder, by fire. Par le feu I du begin to Saint-Esprit. arrest them. Je les I arrête. begin to arrest Je them. commence à les arrêter. Whatever evil road, Peu importe the la road corde. that they have used to tie you, La route command qu'on a that pour road t'arrêter. now. La corde Cut qu'on off a that pour road. t'arrêter. Cut off that road. Coupe Cut cette off that corde. road. Coupe cette Begin to corde. cut them, cut them, cut them, cut them. Coupe cette Cut them, corde. cut them, cut them. Coupe cette Cut them, cut corde. them, cut them, cut Peuple them. de Dieu, Cut continuez à those couper roads. cette toute Cut corde those satanique. roads. Cette Cut corde those que vous ne roads. voulez pas que vous Cut those avancez. roads. Continuez Cut à la those couper roads. Cut maintenant. those roads. Cut those roads. Command those roads. Cut them off. Cut them off. Cut them off. Cut them off. Viewers all over the world, open your mouth and begin to cut every evil rope that does not want you to go forward. Each time you want to go forward, they drag you behind with that rope. Open your mouth now and begin to cut that rope in the name of Jesus. Continue. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Mets ta main droite sur ta tête, mets ta main droite sur ta tête. Mets ta main droite sur ta tête. Put your right hand on your head. Dieu Seigneur mon Dieu. Say, oh Lord my Toute God, puissance satanique qui me suit. every satanic power that is following me, Qui me suit. that is following Venez me, de mon côté is paternel. it from my father's Venez de mon side? côté Is it maternel. from my mother's side? Je commande le feu. command fire. Du feu. Du feu. Du feu. Du feu. Du feu. Holy God. Feu du Saint-Esprit. Holy God. Feu du Saint-Esprit. Holy God. Feu. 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 Consume notre power by fire. Continue à les couper. Consume tes power puissant maintenant. Consume tes puissant par le feu. Consume-les, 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 consume-les. Consume-les, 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 consume-les. Tout puissant des ténèbres qui Every power combat ta vie, that is commanding qui your te life, suit. that is following you. Arrête par le feu maintenant. Arrête par le feu. Arrête par le feu maintenant. Any negative power Toute puissance that is négative for your life, qui est toute ta vie. begin to arrest the Commande power à les now. arrêter. Begin to arrest the Commande power à les now. arrêter. Any power of C'est darkness, toi, puissance. be arrested. Sois arrêté. Be arrested. Sois arrêté. Be arrested. Sois arrêté. Be arrested. Sois arrêté. Oh my Lord. In my life. Be arrested. Sois arrêté. Be arrested. Dans ma vie. Be arrested. Arrêtez. Peuple de Dieu, continue à détruire toute puissance satanique qui vous suit. Ça, c'est le moment de les arrêter. Continue à les briser. Begin to arrest them. Whatever power in your family, Toute puissance over your démonique. head, Toute la santé. over your marriage, Dans ton mariage. any demonic power Toute puissance fighting your démonique life, qui vous combat. I command it out. Je commande. Come out. Sors. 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 You spirit. Toi, You esprit. evil spirit. Toi, You esprit family satanique. power. Toi, Holding esprit. my life. Qui m'a Holding my retenu. destiny. Qui arrête ma Come
Come out! Come out! Come out! Come out! Be exposed! Be exposed! Be exposed! Prayer! People of God, continue to break every family powers, every evil powers that has been fighting you, that does not want you to go forward, that has been fighting your health, that has been fighting the health of your children. Remember, you cannot come into the house of God and go back and say, open your mouth now and begin to destroy every satanic powers. In the mighty name of Jesus Christ, lay your right hand in your stomach. Mets ta main droite sur ton ventre. Your right hand. Ta main droite. The Lord wants to set you free. Le Seigneur veut te libérer. Whatever you have eaten Tout ce que tu as from the mangé. table of your enemy, La table de l'ennemi. any poison Tout in poison. your system, Dans ton through système. a marriage spirit, Est-ce qu'à travers a les spiritual wife, femme spiritual spirituelle, husband, mari I spirituel, command you, j'ordonne. come out, Sors. vomit them out, Vomit cela. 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 come out, Sors. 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 out, Sors. out, out, Sors. prayer, prayer. Ouais, peuple de Dieu, continue à prier. Toute nourriture noxée, toute nourriture empoisonnée, quand vous êtes donné, est-ce que c'est physiquement? Est-ce que c'est dans vos rêves? Est-ce que c'est la table de l'ennemi? Ça, c'est le moment de commander cela de sortir. Comment on fait de relâcher tout ce qui est dans votre système, qui est dans votre ventre? Que ça sorte maintenant au nom Throw them de out. Jésus-Christ. Throw them out. That's all. Whatever fibroid. Tout fibroid. Whatever fibroid. Tout fibroid. Whatever fibroid. Tout fibroid. Come out. Sors. Come out. Sors. Come out. Sors. Come out. Sors. Come Sors. out. Come Sors. out. Come out. Sors. Come out. Sors. Vomit it out. Vomit it out. Vomit cela. Vomit it out. Vomit cela. Viewers all over the world, open your mouth and begin to pray. Remember, this house is not a barrier. Watch your screen. You can see how the Christians are reacting to the power of the Holy Ghost. There is the God of our I command them ancestors out. present. I call you out. Je te fais des I call you out. Sors. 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 You sickness. Toi maladie. You sickness. Toi maladie. In their system. Dans le système. In their system. Dans le système. I command you. Je t'ordonne. I command you. Je t'ordonne. I command you. Je t'ordonne. Say come out. Sors. Say come out. Sors. Say come out. Sors. Prayer, prayer, prayer. Priez, peuple de Dieu, continuez à commander toute maladie que vous avez eue. Est-ce que c'est à travers votre rêve? Est-ce que c'est physiquement? Est-ce que c'est le cancer? Est-ce que c'est le VIH? Est-ce que c'est le fibroide? Quel est ce rapport médical? Le Dieu de prophète Samuel n'a pas encore conclu. Commandez cette maladie de vous libérer maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. I shake the stomach. Bouge ton ventre. I shake the stomach. Je bouge ton ventre. Any sickness. Toute maladie. Any affliction. Toute affliction. Any affliction. Toute affliction. Any affliction. Toute affliction. Any affliction. Toute affliction. I touch your stomach. Je I touch your wound. Je touche tes I touch your organes. wound. Je touche tes Come organes. out. Sors. Come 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 on. Peuple de Dieu, regardez vos écrans. Vous pouvez voir comment notre sang est en train de vomir. Tout ce qui est la manger sur la table de l'ennemi. Le Dieu de prophète Samuel est capable de te restaurer, est capable de te guérir de cette maladie. Il est capable de délivrer ta famille. Quelle est cette maladie qui vous suit, qui est comme une génération dans votre famille? Que cette maladie vous libère maintenant au nom de Jésus-Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Catch fire. To catch fire. Catch fire. Viewers all over the world, The fire continue of the to Holy watch your Ghost. screen. You can see the son of the prophet. They are in the crowd already imposing hand on the people. They are here believing God. God is going to answer their prayer. What is that situation you're going through? What is that medical report? What is that thing that you're believing You want to do in your life. Remember, distance is not a barrier. Whatever medium you're using to connect right now, just place your hand on the screen and declare that as you are being healed, you too, you are healed. Your situation will never be the same again in the name of Jesus. What is that situation that you are believing God for a change? You will not come back
know that the light of God has entered into your home. The light of God has entered into your health. No matter the medical report, the light of God. There is light in your home, there is light in your finances, there is light in that God. The God of in somewhere has sent his light in the name of Jesus. Peuple de Dieu, ouvrez ta bouche. Commencez de pour que vous êtes touchés. Ouvrez ta bouche maintenant et commence à déclarer que la lumière de Dieu fait du tout encore. Fait du tout encore. Problème que vous avez. Quelle est cette situation que tu fais face? Que la lumière de Dieu brille au nom puissant de Jésus-Christ. Set free through the sons of the prophet. The God of prophet Samuel is present and he's healing you, he's restoring you, he's setting you free from that situation. Whatever medium you are connecting right now, just open the door of your heart and begin to receive your own healing, your own blessing, your own testimony in the name of Jesus.